Mueiz doic cien hnamv jauv janv gorqv gomv gorqv ngaengc gorqv deic-bung zipv bieqc zoux jauv mienh maanh gorqv fingx mienh zoqc yiem gorqv deic-bung cuotv qaqv zoux diuh gong zoux nyanc zoux hopv lorz mienh maanh gorqv fingx mienh zoqc jauv camv diuh siqv tiuv. Mienh maanh nyei seix zaangc gunv hnoi gunv longx camv. Yiem leiz zingh fingx mienh zoqc jauv faatv jien ih hnoi, yie mbuo liouh ziangh hoc gorngv nzuonx camv diuh cuotv qaqv zoux nyanc zoux hopv lorz mienh maanh yiem deic-bung saengv yiem camv jiex. Muonh muoz-doic domh nzoih zipv mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Muoz-doic cien hnamv mangc taux camv diuh zoux maaih camv laanh mienh goux mangc, 100 dorh camv nyungc mbiauh jaaix bieqc yungz zingh dorng dorh taux camv benx biouv bun gorqv huov mienh. Yiem gorqv deic-bung, yiem saengv, camv diuh gong yungz nyungc mbiauh jaaix gunv hnoi gunv maaih camv dorh taux jaax-zinh nyanc siou hnangv, borngv tengx camv huov mienh goux mangc maaih tim hnyouv hiuv gaeqv zoux, mbenc ziangx yungz siang-baan, daan baauv maaih gaux mbiauh maaih cuotv ga'nyiec. Maaih 0,4 hecta dau la'huov mienh ong Nguyễn Văn Hưng zinh ndaangc kungx yungz camv nyungc mbiauh hnangv lingh mbiauh, jamx, nzo fi, hnangv naaic guonv jiex liuz yiem ih hnyangx naaiv, ong Hưng zungv suiv baav lienh dorngc jaang yungz mbiauh jiex yungz laangh jomc mbiauh zoux mbaeqv aqc, hnangv naaic guonv jaax maaih laangh jomc mbiauh mbaeqv hnangv. Ndaangc hnyangx mienh zoux saeng-eix taux dorngx siouv maaiz liuz baav lienh 150 taux 200 nyaanh yietc jaan, hnangv nzipv ziex nzunc doix gan yungz baeqc nyungc mbiauh. Laangh jomc mbiauh naaiv mbaeqv yie buatc gorx hec doix gan baeqc nyungc mbiauh dorngx maaih mbaeqv youc hec, ninh mbuo zungv maaih liuz baav lienh, jaax maaih youc jaaix hnangv. Jamc mbaeqv mbuo maaic dangv 60 taux 70 nyaanh yietc jaan hnangv. Nyei jaa-dingh buatc duqv benx biouv, goux mangc duqv dịch bệnh youc maaih. Zoux hnangv ong Hưng nyei jaa-dingh, huov mienh gorx Nguyễn Văn Dũng zungv suiv dangv yungz camv nyungc zinh ndaangc nyei mbiauh jiex yungz mbiauh mbongv, yietc yiem biauv nyungc mbiauh duqv mienh maanh hiuv taux camv. Yiem ziangh hoc yungz mbaeqv lauh, hnangv naaic guonv jaax-zinh dorh taux mbaeqv hnangv duqv mienh maanh ninh mbuo oix maaiz camv. Kemv mienh mv kungx yiem loz-hei, yiem gorqv saengv nitv naaic ninh mbuo zungv oix maaiz. Dorngx yungz mbaeqv horpc gan yungz mbiauh mbongv, miev mbaeqv mbuo ganh zuangx duqv aqv. Mbuo gaeqv miev nzuonx bun mbiauh nyanc hnangv, jaax maaih mbiauh mbongv mbaeqv gorx hnangv. Trung tâm buonv zoux nyanc loz-hei đơn vị daauh nzunc yiem saengv Zingh Dorng zoux diuh gong siouv wuonv faatv jienh buonc sen jaaix camv nyungc mbiauh jaaix yiem loz-hei hnangv Anh Phú, Lăng Chấm, Trạch Châu, Trạch Đồng. Camv nyungc mbiauh buonv duqv mienh maanh hiuv taux camv naaic mbaeqv diuh juangc yêu cầu nzuonx kỹ thuật goux mangc mbaeqv hnangv. Hnangv naaic guonv chất lượng mbiauh thương phẩm mbaeqv longx, jaax maaih yiem ga'nyiec mbaeqv jaaix. Gan saauv jaax maaih siouv nzuonx dangv naaiv nyungc mbiauh jaaix mbaeqv hnangv nzipv ziepc nzunc doix gan baeqc nyungc mbiauh. Yiem naaic bun buatc gorqv nyungc mbiauh hnangv Lăng Chấm, Trạch Châu, thị trường ninh mbuo dorngx maaih mbaeqv camv, dauh mbiauh dorh taux benx biouv hnangv bun mienh yungz. Yungz nyungc mbiauh duqv mienh maanh hiuv taux camv Zingh Dorng naaiv mbaeqv hungx mingh dorh taux benx biouv bun 1000 huov mienh yiem saengv maaih nyanc siou hnangv, gorqv buonc bieqc zoux nyanc zoux hopv yiem gorqv deic-bung. Ga'naaiv koi cuotv hungx mingh siang bun diuh gong yungz mbiauh baengh dangh. Muoz-doic cien hnamv mangc taux lorz hungx mingh jiex hoic camv diuh kouv, bouh hnangv mienh maanh nyei seix zaangc, daan baauv duqv diuv jic nzuonx nyanc siou yiem diuh gong ceix liepc siang laangz zaangc. Camv deic-bung Zingh Dorng suiv tiuv ndiangx zuangx mangc taux camv diuh longc yiem deic-bung liouh zoux. Diuh gong zuangx haaix batv mbaeqc yiem Dorng Saeng Sie Baac Saav Guenc, Zingh Dorng dorh taux nyanc siou camv bun mienh maanh yiem deic-bung. Ih jiex hnoi mbaeqv dorh jaauc da'meic mbuo i hmuangv aengx faaux mangc dorngx zuangx haaix batv mbaeqc yiem ganh nyei jaa-dingh. Naaiv norm dorngx jangv zinh ndaangc mbaeqv zuangx geh maeqc mv dorh taux benx biouv, dongh sie maaih juqc jiengv zuangx samx mangc naaiv diuh haaix batv mbaeqc, dorh meic zungv đăng ký jauv laengz buonv nzuonx zuangx. Dongh muangx gan bouc yiem sie ninh mbuo gorngv diuh haaix batv mbaeqc bun zuangx mbaeqv yie zungv đăng ký dorh nzuonx daaih zuangx ndaangc zipv siang-hnyangx, ih zanc mbaeqv duqv ih hlaax nyieqc aqv. Jauv jienv mienh maanh khuyến nông viên yiem sie haaix zanc guonv mangc taux diuh gong zoux faatv jienh jauv njaaux mbuo mienh maanh gaeqv goux mangc daaih naaic borngv tengx ga'lanv mienh maanh orn hnyouv tim yiem diuh gong tiếp cận gorqv nyungc ndiangx zuangx siang. Ih zanc diuh haaix batv mbaeqc Zingh Dorng faatv jienh longx. Naaiv diuh haaix batv mbaeqc zuangx yiem deic-bung sie yie buatc gengh zien phù hợp, jiex liuz dongh zuangx baeqv haaix batv mbaeqc zungv ziangh camv. Ih zanc baeqv naaiv diuh haaix batv mbaeqc yie buatc ziangh njiec aqv, ndiangx mbaeqc faatv jienh longx. Đà Nẵng, Ủy ban miền Nam Tòng Sành Sie ký kết caux công ty trách nhiệm hữu hạn Lộc Phù Hưng yiem diuh gong gan naaic mbaeqc maaih liuz baav lienh buonc huoc bun mienh maanh. Gan Tòng Sành mbaeqc i diuh ndiangx zuangx yiem lì chính mục tiêu diuh haaix batv mbaeqc caux quạt tongx caux baav lienh gorngv buonc huoc zungv duqv yiem mbuo maaih liuz baav lienh zuqc hnangv giới thiệu taux yiem baav lienh gorngv hệ thống gorngv chuỗi cung ứng zuqc hnangv gorngv nhà hàng caux yiem gorngv hệ thống yiem toàn quốc. Gan yie duqv hiuv diuh haaix batv mbaeqc mbaeqc jaax maaic mbaeqc hnangv, daan baauv duqv dorngx maaic. Ih zanc sie zingx dorng corc zunv bieqc zuangx caux 95 hecta. Gorngv hnangv phù hợp nzuonx dorngx jangv zuqc hnangv dauh touv phát triển năng suất mbaeqc hnangv, mbaeqc sie zungv koi jangv naaiv mô hình zoux. Ih zanc 15 hecta haaix batv mbaeqc yiem Tòng Sành zingx dorng mbaeqc ziangh longx, mienh maanh mongh oix naaiv diuh mbaeqc siang naaiv zungv siou duqv camv chất lượng longx, koi cuotv hungh mingh siang bun diuh gong zoux nyanc zoux hopv bouh hlang nyanc siou bun mienh maanh yiem deic-bung. Muoz-doic cien hnamv, loz-hnoi maaih lungh nziaaux houc caux maaih camv nyungc ndie-jaaix longc zoux ndie zorc mienh, hiuv duqv nzuonx naaiv diuh ndie-jaaix yiem gengh njiec lungh ndiev yiem naaic mbaengx zeic camv. Hnangv naaic diuh gong gaeqv ndie borqv jaux baav weic camv nyungc ndie-jaaix haaix zanc gunv duqv mienh maanh gorngv fingx mienh zuqc yiem loz-hnoi mangc taux. Jiex naaic gorngv buonc bieqc baav weic hệ sinh thái dorh taux diuh longx baengc dangh caux benx biouv. Maaih hiuv hiuv nzuonx gaeqv Iu-Mienh nyei ndie yiem camv hnyangx, dorh lorh guingx-huaa yiem da'nqaauc laangz Mbatc Guaa Sie Baac Saav Guinh, haaix zanc gunv mangc taux caux gaeqv camv nyungc ndie-jaaix yiem gemh ndiev. Dongh gaeqv ndie dorc haaix zanc gunv liouh jienv gorn, mv gaeqv liuz ndiangx-dorn fiouc njang miev, liouh ndiangx zungv faatv jienv. Camv diuh dược liệu jaaix aengx duqv dorh dorh nzuonx daaih zuangx yiem ganh nyei hun caux zuangx duqv ziangh siemv. Hnangv naaiv diuh ndie nzaaux sin yie mbuo zungv zuangx duqv yiem dorngx naaiv deix aiv, hnangv diuh ndie mbiex, caux camv diuh thảo dược liouh bun sỏi thận, fai baengc han. Hnangv naaiv mbaeqc yie mbuo zungv dorh nzuonx daaih zuangx. Haaix zanc gunv zunh fienx zunh mbuox mienh maanh doix gan gorngv nyungc dược liệu yiem naaic mbaeqc zuangx yiem hun fai koi jangv dorngx zuangx yiem deic-bung, mbaeqc koi jangv dorngx zuangx caux gauh mangc longx. Aengx doix gan gorngv nyungc dược liệu mv zuangx duqv mbaeqc zuqc yiem gemh ndiev, yiem gemh gox, dongh mbuo gaeqv mbuo zuqc siou wuonv caux gauh mangc longx, liouh da'nyeic nzunc aengx maaih gaeqv. Để làm sao cái cây dược liệu đó phát triển để sử dụng cho nhiều lần tiếp theo. Wuonh Bienh zuqc mbaeqc deic-bung maaih camv tiềm năng liouh phát triển gorngv nyungc dược liệu. Naaiv mbaeqc camv đơn vị doanh nghiệp đầu tư khai thác ziangh gong nyungc nguyên liệu jaaix naaiv. Hnangv hợp tác Sie Thế Tuấn, yietc hnyangx maaih nyaanh siou yietc junv nyaanh, dangv diuh gong zoux cuotv gorngv nyungc ding youh dangv thảo dược. Mangc taux ganh hungx baengc dangh mbaeqc da'yietv, da'nyeic mbaeqc yie mbuo zungv diqv bieqc zuangx tim caux zingh dorngh nghiên cứu tim camv nyungc ndiangx zuangx hnangv đại mi, liouh dorh bun mienh maanh zuangx, gauh mangc caux siou maaiz gorngv nyungc nguyên liệu liouh zoux cuotv ding youh, zoux hnangv zoux trà thảo mộc cao thảo dược. Wuonh Bienh mbuoqc duqv mục tiêu zoux benx dorngx zoux cuotv dược liệu, zoux ổn định caux baengc dangh, borqv caux zoux cuotv caux khai thác du lịch sinh thái, samx mangc taux 2025 hnyangx zungv zoux duqv 230 hecta. Heuc caux thu hút đầu tư dangv gorngv doanh nghiệp liouh zuangx caux mangc taux gorngv diuh dược liệu yiem deic-bung guinh, corc zunv bieqc deic-bung maaih camv diuh longc nzuonx diuh dược liệu, hnangv yiem Nậm Chày, Nậm Xây, liuz mbaeqc yiem Liêm Phú, Đạ Sa, Triềng Ken. Loz-hnoi fih ndouv taux 2030 hnyangx, dorngx jangv zuangx dược liệu mbuoqc duqv 5000 hecta, sản lượng siou duqv 28000 jaan, jaax-zinh siou duqv 900 junv nyaanh. Diuh gong mangc taux siou wuonv caux phát triển dorngx zuangx dược liệu phù hợp zungv gorngv buonc bieqc zoux longx gorngv mục tiêu, ga'naaiv dorh taux sinh kế baengc dangh bun mienh maanh caux zipv bieqc zoux nyanc zoux hopv gan Ban Thường vụ Xenh ủy nyei nghị quyết 10. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liouh bun leiz zingh fingx mienh zoqc caux phát triển yiem đài phát thanh truyền hình loz-hnoi ih hnoi taux naaiv mbaeqc liouh. Baac nor taux zuangx muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Cien hnamv taux zuangx muoz-doic.